Je réalise qu'au fond de moi, dès lors que j'accepte une identité, c'est comme pour l'amour, je tombe dans la haine de soi. Il y a soit de l'amour, soit de la haine. Si je suis convaincu d'être parfait, je suis en réalité dans une identité de haine et je bascule tous les jours entre les deux. Pourtant, je sais que tant que je n'ai pas choisi l'amour dans sa plénitude à chaque instant, je serai sujette aux moments de haine et de dégoût de soi, ainsi que des autres. Il est important de se souvenir de sa propre vérité pour éviter cet état de culpabilité, car si je ne me concentre pas sur cette vérité, je projette ma culpabilité sur les autres. Pour éviter cela, je dois faire un choix définitif, celui de l'amour dans sa plénitude. Il faut trouver de la compassion pour moi-même et pour les autres, même si nous sommes tous confus, faillibles et que nous faisons des erreurs. Pour cela, je suis invité à penser à une activité ou un principe de vie que je tiens à faire d'une façon exemplaire, tel que mon travail de thérapeute, ma relation avec mes enfants ou être à l'écoute. Je dois cependant être consciente que si j'échoue et que je tombe dans la désapprobation de moi-même, cela peut engendrer un sentiment de honte, de déception ou de culpabilité. Il est important de ne pas tomber dans la haine de soi et de continuer à se respecter. Je prends conscience que le fait de ne pas être à la hauteur de mes attentes peut me conduire à chercher à prouver ma valeur en étant parfaite et exemplaire. Mais cette quête est vaine car elle ne repose pas sur une véritable acceptation de moi-même et de l'amour de Dieu qui m'habite. Parfois, je peux ressentir de la culpabilité et de la haine envers moi-même, mais il est important de me rappeler que je suis aimé inconditionnellement par Dieu. Je pratique une méditation qui me permet de me reconnecter à ma beauté et mon innocence, garantie par Dieu, et d'en faire bénéficier les autres. Ainsi, je libère les souffrances liées à la honte et à la culpabilité et je me rappelle que nous sommes tous parfaits tels que nous sommes, au-delà de nos erreurs dans ce monde d'illusions.